Basic English short sentences. I go, ମୁଁ ଯାଏ। He goes, ସେ ଯାଏ। I went, ମୁଁ ଗଲି। I will go, ମୁଁ ଯିବି। I have gone, ମୁଁ ଯାଇଛି। I should go, ମୁଁ ଯିବା ଉଚିତ। I should go now, ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିବା ଉଚିତ। I need to go, ମୋତେ ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ ବା ମୋର ଯିବା ଆବଶ୍ୟକ। I understand, ମୁଁ ବୁଝେ। I understood, ମୁଁ ବୁଝିଗଲି। I can understand, ମୁଁ ବୁଝିପାରେ। I will understand, ମୁଁ ବୁଝିବି। I should understand, ମୁଁ ବୁଝିବା ଉଚିତ। Will you understand, ତୁମେ ବୁଝିବ କି? You should understand, ତୁମେ ବୁଝିବା ଉଚିତ। You need to understand, ତୁମେ ବୁଝିବା ଆବଶ୍ୟକ ବା ତୁମେ ବୁଝିବା ଦରକାର। I say, ମୁଁ କୁହେ। I will say, ମୁଁ କହିବି। I said, ମୁଁ କହିଲି। I have said, ମୁଁ କହିଛି। I have to say, ମୋର କହିବାର ଅଛି। I will have to say, ମୋତେ କହିବାକୁ ପଡ଼ିବ। I have to do it, ମୋତେ ଏହା କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। I have to go, ମୋତେ ଯିବାକୁ ହେବ। Will you come, ତୁମେ ଆସିବ କି? Can you come, ତୁମେ ଆସିପାରିବ କି? Can you come now, ତୁମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆସିପାରିବ କି? Can you come to me, ତୁମେ ମୋ ପାଖକୁ ଆସିପାରିବ କି? Can you come to me? Are you coming, ତୁମେ ଆସୁଛ କି? Are you coming? Are you coming today, ଆପଣ ଆଜି ଆସୁଛନ୍ତି କି? Are you coming today? ସେହିପରି Are you going, ତୁମେ ଯାଉଛ କି? Are you going? Are you going to work today, ଆପଣ ଆଜି କାମ କରିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି କି? Are you going to work today? Is he going, ସେ ଯାଉଛି କି? Is he going? ସେହିପରି You can go, ତୁମେ ଯାଇପାର। You can go. I want to go, ମୁଁ ଯିବାକୁ ଚାହେଁ। I want to go. I want to see you, ମୁଁ ତୁମକୁ ଦେଖା କରିବାକୁ ଚାହେଁ। I want to see you. Do you want to go, ତୁମେ ଯିବାକୁ ଚାହୁଁଛ କି? Do you want to go? Do you want me, ତୁମେ ମୋତେ ଚାହୁଁଛ କି? Do you want me? ସେହିପରି should you go, ତୁମେ ଯିବା ଉଚିତ କି? Should you go? Are you ready, ତୁମେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛ କି? Are you ready? I can, ମୁଁ ପାରିବି। I can do it, ମୁଁ ଏହା କରିପାରିବି। I can do it. I cannot, ମୁଁ କରିପାରିବିନି। You can't think, ତୁମେ ଭାବିପାରିବନି। You can't think, ତୁମେ ଭାବିପାରିବନି। You should go, ତୁମେ ଯିବା ଉଚିତ। You should go. You should speak, ତୁମେ କହିବା ଉଚିତ। You should speak.
आई कैंट वॉक मु चली पारेनी आई कैंट वॉक आई कैंट हियर मु सुनी पारेनी आई कैंट हियर आई डू मु करे सेपरी आई डिड मु कली सेपरी आई विल डू मु करीबी सेपरी आई एम डूइंग मु करुछि आई वाज डूइंग मु करुथिली आई वाज डूइंग मु करुथिली आई विल बी डूइंग मु करुथिबी आई हैव डन मु करी सारिछि बा मु करिछि आई हैड डन मु करिथिली आई हैड डन मु करिथिली आई विल हैव डन मु करिथिबी आई कैन डू मु करि पारे सेपरी आई कुड डू मु करि पारिली आई मस्ट डू मु निश्चय करिबी आई मे डू मु हुए तो करि पारे आई शुड डू मते करिबा उचित आई वुड हैव डन मु करि थांती वुड यू लाइक आपण पसंद करिबे कि वुड यू लाइक